cyane kuri buri ruhande rugaju ariko byaje kurangira uri mu rugo ari ubonye faveur. Tujyanemo mu bitekerezo by'abatoza ndetse n'icy'umukino waruvuze. Icyambere buri wese agomba kubanza kumva ko ikipe ya Manchester City ibi yakoreye Arsenal ntabwo ariyo ya mbere ibikorewe, kuko amakipe atatu ubwo Arsenal yabagiye ya kane yagiye guhura na Man City iri ku mwanya wa kabiri. Ayo makipe ari aya mbere muri Premier League, bisaba ko Guardiola atsinda iyo match kugira ngo afate umwanya wa mbere cyangwa se agabanye ikinyuranyo yagiye abikora. Umuntu wenyine washoboye gukora ikintu gisa n'icyo ni Sir Alex Ferguson mu myaka 26, nawe yabikoze inshuro enye gusa kuba ari ku mwanya wa kabiri agatsinda ikipe ya mbere ariko yitsinze muri phase retour. Semuga muri phase ari gufata ikipe muri phase retour ifite umwanya wa mbere ukayitsinda woru wa kabiri. Ibi bigaragaza iki rero? Bigaragaza yuko Manchester City winning rate ya Guardiola iri kuri hejuru ya 80% yo gutsinda mu kwezi kwa kane by'umwihariko. Biprova ko ikipe ya Man City izi gukina match zikomeye cyangwa izi gutsinda aho rukomeye, ari naryo banga ryakomeje kumusunika. Si igitangaza rero ko bapanguriye amanota ya Arsenal ku buryo natsinda Bayern azayamaramo akanayiga imbere mu buryo bw'ibitego naramuka atsinze 2-0. Ibi rero bigasa naho mu by'ukuri byongeye gushimangira ubushongore n'ubukaka bw'ikipe ya Man City mu bice tugiye kugarukaho bike cyane. Reka duhere ku kintu cyitwa gutwara igikombe. Gutwara igikombe ni ijambo ubwaryo riteye ubwoba. Kuba uwa mbere biteye ubwoba. Biteye ubwoba kubera yuko iyo uyoboye nka kuri Arsenal yafashe byibura guhera mu kwezi kwa 10 ikabi ya mbere, ubuhindutse umuhigo wa buri kipe zose zisigaye ugomba kuba uri mwiza cyane kuko buri wese abashaka kuguhagarika. Ibyo rero Arsenal imaze igihe irwana nabyo, irwana no kugumana umwanya wa mbere, ariko ijambo rigaragaza ko ufite ubushobozi bwo gutwara igikombe naho rukomeye cyane, when it mattered most. Aho rero no Guardiola azi gukora cyane, hagaragaye ko Arteta adashoboye gukora. Ikimenyetso nuko Arteta match enye ziheruka zose za shampiyona ikipe ya Arsenal yagiye igaragaza intege nke ku rwego rukabije cyane. Uko kwezi kwa kane ateyemo match 5 Arteta atakaze 3 anganya imwe atsinda indi. Niba turimo turavuga ngo ikipe irashaka igikombe, ikabishobora gutsindwa na AFC Bournemouth, ikabishobora gutsindwa na Man City bahataniye igikombe, ikabishobora nanone Nepo bijyananye n'igikombe ugakurwamo na Southampton watakaje Carabao, ukimara gutakaza Carabao no na Southampton gukuramo none ugeze muri ya phase za nyuma igikombe wakagitwayemo. Ibi ni bishimangira ko ahari ingufu zakoreshejwe mu gihe kitari ngombwa, igihe cyari ngombwa zirashira cyangwa zirabura. So byatweretse ko Arsenal si ikibazo cya Man City gusa yitwara igikombe cya shampiyona, si na Man City gusa yitwara Carabao, ni n'ikibazo cyuko ntabwo yarivariza kuko no ku makipe mato nka Southampton yagaragaje intege nke. So iki kiba ari ikibazo rero cy'ikipe muri rusange. Wewe wari positionye wishyira mu mwanya buri wese yakureba nk'ikipe ikomeye, ariko mu by'ukuri udafite ibirwanisho bihagije mu gihe byaba bikenewe ko ugomba kugaragaza imbaraga. So icyo ni icyambere, mentally they are not ready. Iki nicyo babisobanuye. Hari abantu bazakubwira ngo Man City abakinnyi beza ngo bakomeye ngo Pep asanzwe abikora, iyo ni ingingo imwe, ariko se Southampton yagukuyemo muri FA inshuti yanjye bite? Ntabwo ufite ubushobozi burevariza n'ikipe nka Southampton. So, ni ikibazo nyine kiri mento, si ikibazo cy'abakinnyi. Kuko iki gihe muri football bakita ni igihe cyo kurwana psychological battle, ni urugamba rwo gutekereza. Ni urugamba rusaba ubwonko kuko ingufu z'umubiri ziba zaragabanutse cyane, ariko urabishaka bingana iki, wa fighting bingana iki. So icyo ni icyambere. Cya kabiri cyatakaye ku ruhande rwa Arsenal cyanabaye igikomeye ku ruhande rwa Man City, no kuvuga ngo iyo umuntu yicaye akakubwira ngo njyewe ndabizi yuko ikintu kiri bumpereze gushyira ibintu mu biganza byanjye no gutsinda Arsenal,
and he does that so akabikora nk'uko nguko yabipanze. Kumbwira ngo Arsenal yagize match nziza nk'uko abafana bayo bamwe babivugaga, ibyo ngibyo ni bya bindi bakubwira by'uko mu by'ukuri umuntu ujya gupfa abanza gusamba. Ntacyo bimaze, end result arapfa. Nta kintu bifashije ku ruhande rwa Arsenal kumbwira yuko mu by'ukuri ngo Kai ngo yatsinduriye mutwe ngo twateye poto ngo ebyiri ngo twabuza amahirwe ngo urebe football. Icyo kintu cyitwa amahirwe usibye ko nanacyemera cyane nayasanga uwiteguye. Niba ushobora gutsindwa the same goal isa niyo watsinzwe muri match za Carabao, ni ikibazo cy'igitego cya kabiri. Igitego cya kabiri ni Kore n'ubundi yari amaze kwiprojecta muri box mu gihe ne muri footage Odegaard yabwiye Martinelli Donnarumma afashe umupira n'amaboko arawujugunya. Ode ahamagara Martinelli ati ugira ubwenge mutwe we haruzura neza uri umusazi, twagushyiremo kumarika uyu mukinnyi kuko n'umukinnyi uri danger, banaze baro mu mugongo uri hehe. Uwo niko Oreri bahaye umupira yahise anyuramo hagati harimo igikorodoro atanga baro kwa Doku, hanyuma niko Oreri yinjira muri box bya bindi asanzwe akora byo gusangamo Haaland kugira ngo babe babiri, umwe akajya kuri poto ya mbere undi ku ya kabiri. Iyo baro Doku yayifasha yerimina abakinnyi ba Arsenal babiri ahereza niko Oreri ahita pasa Haaland atsinda igitego cya kabiri. Ni baro yakozwe n'abakinnyi batatu gusa kabisa. Niko Oreri Doku, niko Oreri Haaland igitego. Ukibaza nk'ikipe ifite iyo defense iri solide yarwanaga no kuvuga ngo ikintu icungiraho n'ukurinda, ni gute baro iva mu kibuga cya Man City ikambukiranya umurongo w'abanyakibuga kabiri ikinjira kuri couloir ikinjira muri box ikarindirwa Haaland akora finishing igitego purely umukinnyi n'umwe wa Arsenal atigeze akora kuri iyo baro. Abantu bagerageje, ni ikimenyetso kikwereka yuko iyi ni ikipe baro yahita yaryama. Icyo bakita iki muri football ubundi kugira ngo iri action ishoboke, abantu bavuga ngo Arsenal ya rivalije ntiyarivalije, bakoze iminota 20 Man City gwera kwa 45 rivalije, bakoze iminota 20 Man City gwera kwa 45 fataga na baro muri iyo minota 20 igahititakaza ako kanya. Yari iminota intense ya Man City. Icyo rero icyo bagufasha ni iki, icyo gihe bahita badeclencha defense nukwicagagura. Ntango sinshaka kugwaga iminota 20 ari nabyo bakoze bajya muri Carabao gutwara igikombe nabwo baza Arsenal iminota 20 bayitsindamo 2. Urivariza reka nshyiremo izi statistics itukomereza aho ngaho. Ikipe ya Man City yagerageje amashoti 15, Arsenal igerageza 9. Muri yo aganizamu na 5 ya Man City kuri 3 ya Arsenal. Kona ni 8 za Man City kandi Arsenal ngo ikeneye kubishaka kona ngo ni peforo yabo. Nyamara City yabarushije kona kuko yagize 8, Arsenal ibone 5. Uziko Arsenal yagize kona 3, City tarabona kona. Nepo uraza kugaruka n'ubundi turaza kubigaruka mu isaha ya kabiri kwizigeraza kubwo ibyanye kanyembisozi. Uraza gushyira mu busesenguzi bwo mu kibuga cyane. Nge ndi kuri bato elemento cyane. Umutoza witwa Mikel Arteta yari yagerageje kurwana ibishoboka mu buryo bwo kuganiriza abakinnyi, yanagerageje no gukoresha uburyo bwo kuba fata umuriro, yacanye umuriro kuri match ya Sporting, arababwira ngo mu buryo bwo kuganiriza abakinnyi, yanagerageje no gukoresha uburyo bwo kuba fata umuriro, yacanye umuriro kuri match ya Sporting, arababwira ngo kuri match ya Sporting ategura match za Man City asora abakinnyi arababwira wundi mugomba kuba muri nk'iki kibatsi urukwino rundi babyegeranyije nibwo bibyara ikibatsi, ubwo namwe muzaye mu connectingamo nk'ikibatsi. Icyo Pepa guha ni kimwe, iteka ryose yakinize match zikomeye yiha ukuri ko gushyira amakipe muri position yo guhindagura ibyemezo byayo, we akaguma muri position ye. Iyi kipe yatsinze Arsenal ni no yatsinze kuri finale ya Carabao neza, ariko kubera ubwoba bwa Arteta niwe wajya ahindagura amasysteme n'ibindi. Bikwereka iki, iteka ryose amakipe yose we akaguma muri position ye. Iyi kipe yatsinze Arsenal ni no yatsinze kuri finale ya Carabao neza, ariko kubera ubwoba bwa Arteta niwe wajya ahindagura amasysteme n'ibindi. Bikwereka iki, iteka ryose amakipe yose ufata Madueke ndetse na Eze ku ruhande
burya igitekerezo cyari kiye cyaro gufunga couloir za Man City gufata Mosquera ndetse na Hincapié bakabashyira ku ruhande aba bose aba center back no gufunga impande za Man City wowe turi gukina urwana no gufunga impande za